cacen tro maddo, a bydde ti ddim yn gwybod, a os ydych chi plant gartre, bydde chi ddim yn gwybod bod na Gorbwmpen yno fe. Okay. Wedwn ni. Gewch chi weid, gewch chi drio. Dim wrth nhw. A chi ddim yn gweld, a dyma fe wedi torri trwyddo, so chi'n gallu gweld fyna, mae yna fel flex bach gwyrdd, ond hefyd dwi wedi dod i pistachio a leim, so fi wedi cadw at y gwyrdd, so mae yna rhyw fath o tamed o liw gwyrdd. Ie, dwtrach yn rhedeg trwy. Ie, jyst tamed bach. So i ddechrau gyda, dos dim menyn, so fi'n mynd i ddod i 350 mil, 350 mil, a fi'n credu bod 40 fyna, so fi'n mynd i gadael peth ar ôl. A wedyn rhyw 3 wi. Oes angen olew penodol neu sydd olew sydd... Dim olew relewydd, unrhyw olew arall cyffredin i chi'n defnyddio. So rhyw olew sydd yn ddiflas i fod yn honest. Gyda olew relewydd, chi'n meddwl bod chi... Petai yn olew da, byddech chi'n cael blas. Fatha blodyn hael, lle. Ie, jyst rhywbeth naturiol ysgafn fel yna. A wedyn, rhawn ni troiad bach i hwnna. Falle bydde wisg bach yn ddelfrydol, ond dwi ddim wedi dod mas o'n, felly wneud llwy y tro. Siwgr i felysu, a fi wedi dod i tyma bach o cinnamon, fi'n cadw cinnamon siwgr gartre, fi'n dod i bach o cinnamon mewn siwgr, a fi wedi dod â bach o hwnna, ond hefyd i gael mwy o flas, fi'n mynd i ddod i mwy o cinnamon, neu rhyw fath o space cymysg yn neud y tro'n iawn hefyd, a fi wedi dod i hwn fan hyn i'n atgoffau bod eisiau pwdwr codi yn ogystal â'r blawd hunan godi, oherwydd wrth gwrs, i ni'n dod i'r Gorbwmpen mewn, mae hwnna'n pwyso y gacen. Felly mae eisiau'r fath o turbo boost i roi bach o wmff i'r cec yn y diwedd. Felly rhawn ni troiad i hwnna. A wedyn fan hyn, fi wedi grato peth yn barod, so rhyw un Gorbwmpen yn y mewn. A fi'n meddwl amdano y reseit yma fel rhyw fath o cacen moron. A mae'r un math o deia... beth yw'r gair? Ansawdd. Ansawdd ydw fe, os, yn gwmws. A fan hyn fi wedi dod i zest un leim, so mae hwnna to yn ddarnau bach gwyrdd i fynd mewn i'r gymysgedd. A fi wedi chrydeg mas o leim, ond fe ddwedwn ni bod yn sydd un neu ddoi leim, dibynnu pwy mor faint o sydd yn wrth edrych ar y sleisen fan hyn, mae yn edrych, wrth gwrs, yn wyrdd, ond fel cacen foron yn sicr, yn dwi? A wedyn... Got t-shirt bydau nawr. Dwi'n edrych ar i, dwi'n ti gyd yng Ngheg. A wedyn at hwnna eto, fi'n mynd i ddod i peth o'r pistachios yma. Felly, fi wedi cadw yn rhai yn gyfan. Fi wedi dechrau torri rhainan mewn gilleth. Ac felly, jyst mynd â cilleth trwyddyn nhw fel hyn. Jyst i, efallai hyneri nhw a corteri rhai eraill. Fe wedyn un darn enfawr o gneien mewn yna. A wrth gwrs, wrth bod nhw'n coginio, jyst yn fel chi'n dod i'r walnuts yn y cacen foron, maen nhw yn meddalu tyma bach. Maen nhw yn cwcan eu hunain a maen nhw yn newid ansawdd. Felly, mewn a rheina. Dwi'n dod bod chi wedi prynu pistachios heb yr casyn arno fo. Ie, fi'n gwybod. Am hanner awr, dwi'n sy'n tynnu nhw allan un wrth un. Mae gofyn bod nhw mewn casyn, achos byddwn ni bita gormod o nhw hefyd. Mae'n arafu fi lawr tyma fa. A wedyn, just check bod popeth mewn gyda fi. A wedyn mae hwn yn mynd mewn i'r tin fi. Dwi ddim yn iro'r tin, fi jyst yn defnyddio papur gwrsain a ffoil sydd gyda fi fan hyn. A mae hwnna yn mynd mewn fel yna. A wedyn just i sgwari fe mas yn weddol gyson, a mae hwnna yn mynd i'r ffwrn am ryw 45 munud. Ond wrth gwrs, mae'n dibynnu ar siap a maint a dyfnder eich tin chi. Ie, beth maint y tin yna, dys di? Mae hwn tua 20 cm i 25 cm sgwar. So rhywbeth o brownie tin. Fi'n neud hwn fel treibic. Gallech chi neud e mewn 2 neu 3 tin o heine fwy tynau. Neu hefyd, fi'n cofio mam gi wastad yn gweud, so'n mynd i gwcan cecs wrthnos yma, achos da'i'n bita nhw. Wel, yn gwmws. Dyna bwriad y peth. Ond os chi ddim yn mynd i bita'r holl ma, a chi dal y moyn rhywbeth melys gyda'ch coffi neu'ch te yn y bore, chi'n gallu defnyddio'r un reseit i wneud y cacennau bach yma. A wedyn wrth gwrs, llwch chi rewi nhw. So chi'n just tynnu un neu ddoi mas bob dydd neu bob wythnos. A wedyn dwi'n mynd i addurno hon, a fi wedi gwneud rhain mewn ffordd gwahanol. Cacennau bach yw nhw, ond fi wedi torri nhw trwy canol a dod i bach o'r butter icing yn y canol. So just ffordd bach gwahanol o'i weini fe. So chi'n dweud 3/4 awr i'r tin yna, a pa wres o'ch chi wedi sôn da? 180. 180, oce. So mewn fan hyn, mae dy fi peth ar ôl, gymysgus i mascarpone, caws mascarpone a sugar icing a bach o leim. A fi wedi dod i'r mwyafrif ohono fe, mewn i'r bag icing fan hyn. O hwn sy'n hwyl. Ie, odi. A mae'n ffordd llwyddach. Fan hyn sy'n unig llanast. Wel na, ti'n gweld fi'n gweld hwn yn fwy teidi na defnyddio cillell. Ti'n meddwl? Oce. Odw. Ond chi yn gallu deud e, jyst yn arferol, jyst dod i ferno o sgwari fe mas. Ie. Ond... O, ti'n cael llyfr cyllall wedyn, dos os i rwyl fi. Ie. Ond tip bach arall fi dangos o'r blaen, i lenwi'r bag, hwnna sy'n gallu creu problem. Dodwch e mewn gwydryn fel hyn, tynwch yr ochrau lawr, llenwi'r bag, a wedyn neud y llythyren L, dy laptop.
Mae tynnu llwy o'n fewn yn anodd wrth i afon efo. Un beth dwi'n ngofio, mae hwn yn llaeth iawn fel mae ond i wneud yn fwy llaeth fyth, wneud fel lime drizzle. So o dan hwnna fyna, fi wedi dod i bach o cinnamon, bach o leim, wel tipyn o leim, dyma le ath y sydd leim, a siwgr, a fi'n mynd i ddod i hwnna dros y gacen cyn dod i'r mascarpone dressing. Ta'n gyfan, mae leim o rhywbeth dwi wedi dechrau fwynhau fwy ddiweddar. Dwi'n blanod bwy taidio, dwi wedi bita fwy. A rhoi bach o sleisen a bach o sydd, neis iawn. A wedyn ni'n dod i'r topping, wedyn fwy o cnau, a wedyn nes i ffeili stopon yna'n gynne i ychwanegu mwy Mae'r blodyn yn dod nôl. Bod ni power. Dyn ni'n gwasanaethu byd ar y rhaglen yma. Siwrne chi'n dechrau gyda'r hain, does dim diwedd am ni. Reit, sy'n i flasu'r gacen gan i bron yn dod i ben. Mae rai fi weid o ti, Lisa, yn dweud, allwch chi ddod allan ar ryw un neu ddwy gacen o'r rhewgell. Pwy sy'n ei na? Chi'n byta nhw gyd? Lisa, hyfryd. Diolch yn fawr iawn i ti.